kala jula sangoyi anda nyimunti minanti doyoro yera yabo lemme gana sare kabila ndi sigira gana tuyanga wajibi nga jarun kama onan sigira ke tuyindanga ke kalamalla Musa tora matmani so Musa nampama siso ke abita nakata nyeni lengia kati jare alaji nga munda moroso nunya shikoyi nda papa jebate taliho nda na nyimun nyoronde ngarini hawa fadiga gadanjara kalamalle Musa tora anganati Musa so nanjare pari nali koro kanyaga kirane lengi tagu dingira kena pari ade basinta kendi angana munna na kalamalle Musa ngari pari andagana minna girinyi centrale 91 matumani so Musa Allah da sahuran yumdinonyi anki nympalle pari Fatumata tirera kina angangalla girinyi nyagale sugo kina maganso gadanchara sigu so gadanchara kauso gadanchara matumani so Musa bobo smare anke nyamati jare la jinta go shizonga 2018 moro sonu sikki madum ken katta tunga lemeda kalamalle Musa ngahe kinganteri nganade soni ngondi sira humani uronya so sumare nyangane joyoro yera kalamalle Musa angana barkan jagunni tunkala jimunda anna barkan jagunni kolo fadiga hawada an tampi nanyani sara yagare gana tampi erzu tambakati mane lenjiri sare gaure hawa sara unjiro kalamalle Musa gelli Musa garibane hammi nyeme la sama nyeme matumani so Musa anna sunga parijara lajiti joyoro mpaju nanjigira nyaire sise tirera garanchara ura fadiga gara Musa so sara bintu sidahe garanchara joyoro mpai Fatumata janka garanchara sipa ture andanchara kalamalle Musa so kudeja sugo garanchara kalamalle Musa tora joyoro mbai sigira ke tui pari Allah da nyanga gol nyanga be nanchage nanya sefunga kemma gabode kalamalle Musa dirgiso nyana ngengitendi anga soron cigiran koinia kanna barkan jagondini kolo fadiga hawada Fatumata sammate kina ando jare alajani de nyagale sugo kina ando nyagale sugo na kaseti nteringa aha bane bauru konnati Kenya na nyagale kalamanda sara kalamalle Musa kusara utaganyali mandara konga asa sugo gara nyagale sara Muhammadu Konate Kenya na nyagale sara huna sugo wari henda ture wari nyagale kalamanda ankina kasetin bay Musa so matumani so Musa
nyanda nyagale ke sara bawru konna derme nyagale kalamanda anke mangari wore garen kaga shiru nanti manga mayigo kita kebe garaba yina ganenji hammin dan karide ajalan ga mukebe anya jarinde nye sabu jarinde nga kunnen na shikwa sa na le musiki ujinere mesara na sanda ide bobo so chimare anda ordon gini jare alaje ngata kunanda ke ndanyambugu magasodi ke magaso gari kirane ida munyambera mutu na kine lambe mpaka bagadi lengi gati sheire ma so sumare nyangane sunga bardo jajiga sake landurusi sake Zamali Mamudu sake andan kanan na teringa kanan do kanarenga eti bane henna kunnadia bugari ando bugari ture na teringa bugari henda kaseti mbai na sababu nya sigira kama kasare randa qur'an ne minne soroma de bebe tonga ne dambuga Tarawore na teringa sigene Tarawore gara madi sara gawa Tarawore Kenya na mamadi sara Musa Sojare alaji wan kamade agananya kebe kanyaga teringene na sababu nya sigira kama kalamale Musa bamanonga kuma ni koma fo kote ni kote make kote fo kalamale Musa tora bamanon da kenga ngama hoda bari surul landa ta uniga masala matmani so Musa shigu soremme jorobo so garanchara nyatu so garanchara sira kunnadia garanchara anchimani kolo fadiga jamudo fatira Kojodo malega ya gambalamboro jishagaranto na utubanjungula na lata ujomba jumodi kremisi sigira ke tu manga likrane hakke begani fadiga magantugane ambugu geseri tari kalamalle Musa landa bonno gesera hollemme ando sendir nuko sigiwa pari jara laji wanga mapa makode kebe gana dabare kanyaga na mukude so sumare nyangane sunga ballo jajiga sake kalamalle Musa tora Anyambu hode budu jedidi kembode budu jedi serin kui hanan kina kenye kamenyo gome kakota tare na minna landurusi sake kalamalle Musa tora sunga doyoro mpaire Zamali Mamudu sake kalamalle Musa tora Anganati tunkala jimunda abarika nanti farisen nenda barika nati kolo fadiga hawala tana barika de lemunga karabasu nandaga tunganga lemunda mi manwana me kalamalle Musa ngenna nya pari golnyanga sefunganti barike nyeni